Escena 2. Exterior. Día. A través de los ciclistas, Tuñón, acomplejado y pensativo. El bote es pequeño. La muerte de su padre lo pone reflexivo y decide ir hacia el lugar preferido por su padre y su madre. Un músico uruguayo, preferido de sus padres, cataliza la nostalgia. Quiere recrear parte de su historia. Bolsita de luz, pantalón cortito. Escena 3. Exterior. Día. Los pozos de la ruta se hacen sentir en el andar de la camioneta. El padre y el hijo se han tomado el viaje con calma. Los pájaros son algo que los une, como un cassette, como un trabajo, como una ropa y un viaje que siempre se repite. Tuñón está concentrado en su relato, teclea y la vida le pasa inadvertida. Amor, ¿cómo va? Estuve tratando de llamarte, pero te quería avisar que se demoró el micro en la parada anterior, así que estaba pensando que lo voy a ir a buscar allá. Nada, te aviso que me quedo sin batería.